Don marlitum, pini alam arjan athepi abangke lalo, kedamtang tarik 10 la June achiklo lo, Arlong Langso along Karlitang Hukuri Tissopi aphan ajo porphai isi ra achitim along alangli hem arbung arphi arum along amatsi pangthek thekthe atum apran armut kangdetlo. Lasi labangso alam pen ajok Karbi Anglong along abangke klungsetlo, klungset nangkokji, athe labangso alam abangke isi soluk sodak atomon pinak. Lasi isi abangke pilongri aphan ta isi abangke akimi ong thek kalidet. Lasi halaso arni pen raikom sakhi atum kiri ketarli basai dengponlo. Lapen labangso matter abangke serious matter enponlo. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum sitame labangso alam abangke ekdom serious matter enponsi, hala jitu labangso a-case along ke-involve dun abangphu atum do-an aphan abangke capture ponbomlo, lasi nepponbomlo. Lasi kedamtang arni abangke halabangso case along kacherapdun aphan abangphu aphan mohor pangthekponlo. Lapen labangso aphi abangke banghini abangphu aphan raikom sakhi atum nep ingnangponlo. Lapen pini thu abangke inut abang aphan ako raikom sakhi atum nep ingnangponlo. Lapen isi abangke Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran kanmut-i arisim kangtang athe abangke pistol sitame police atum recover ponlo. Lasi birta kepachetak long ateng abangke hala jitu Hukuri Tissopi aphan apran kanmut alamthe abangke isi abangke hala Mukrang pu amonit abangsi Hukuri aphan apran kanmut pulo. Lapen alangli apran kanmut-i athe abangke alanglitum apo pen kopilone alam dochet pulo, alam abangke kopi a-problem tong kedolang ne, that means Hukuri Tissopi pen la apo hedi, hala Mukrang asarbura. Lasi alanglitum abang ko-an tong labangso matter abang ko-an tong serious lone, hala Mukrang asarbura pen la Karlitang itum ani angbong abang. Seme laso pen ajoksi Mukrang pu abangphu abangke risim kangtang pen alangliphan apran armutdetlo. Labangke isi social media along jasemet news channel along pensi labangso alam abang pachetakponlo. Lasi isi abangke labangso matter abangke serious matter pinak, lapen labangso alam abangke kopiloma puji ke ilitum alongri aphan akimi ong thek kalidet. Lasi labangso aphuthak nangtum kopisi puji ma nangtum kadokave ta comment section along pachinitha. Lapen jasemet abangke itum aron pulo tangte lake itum kopiloma methang abangke chepahemphu ne itum kechokche le dokok pusitame ilitum methang amat ke chingsai un-e, lake itum law and order atum aphan hodai vek nangji. Lasi non abangke bang kethom abangphu atum aphan, a-culprit atum aphan nep ingnangpon longlo Diphu thana along. Lapen raikom sakhi atum aphan ta labangso angdeng abangke itum akechoro pivek nangji. Labangso a-matter abang alanglitum serious matter enponsi investigation abangke alanglitum sangsepin pen kiri ketarli basai abang dengponlo. Laso pen ajoksi non abangke bang kethom a-culprit atum aphan abangke neppon longlo. Lasi birta keripdun an abangke, keripdun long an abangke non alanglitum aphan karju kangthi asai abang alangtum klembom lang pusi pu. Lapen alanglitum along penang an abangphu atum amen dolang pusi pu, halabangso case along ke-involve dun atum aphan. Lapen nangtum angton alam kachinidakji aphan abangke nangtum Karbi Anglong a-news channel along la nangtum humri damnon, KAT News, lapen anpar abangke Karbi Anglong Live, anpar abangke NE Karbi Live. Lapen lason kaprek kaprek a-channel along, Diphu Voice along, lahai along nangtum humri dam pulote nangtum details abangke chinipo. Lasi la bang kethom atum aphan si non amat ke amen lahai kadokave ta nangtum halabangso channel along nangtum chini dampo. Lasi labangso matter abangke ilitum kadokave ta cooperate dun nangji, athe abangke ahok akangsai palongji aphan abangke hedi. Athema pi apot ma pulo tangte lapuson soluk sodak atomon ilitum alongri arlo amek nangtokang abangke isi khei aphan ta kimi-o kalidet. Lapen anpar abangke piloma puji, isi abangke so-arlo atum aphan ta isi abangke akejok van kipipedet asonsi non abangke itum thekdamlong. Lasi lahai abangke itum kadokave ta cooperate dun nangpo, itum ahok akangsai palongji aphan abangke. Lasi nangtum aning alam nangtum comment section along pachinitha, nangtum kopisi labangso aphuthak pu ingtung ma, lahenlo don atum pini alam arjan abangke chetongthu nang apor kaprek.